Rydyn ni'n herio ein gilydd i fod tyfu bach yn well, gallwn fod bwyta mwy iachus gan dewis tato pob yn lle ysglodion, neu cerdded yn lle gyrru i waith. Ond beth os gofynnwch chi rhywun ydych chi'n iawn? Cwarter y pobl yn cael ei effeithio gan iechyd meddwl, dros 10 o pobl ifanc yn profiadu rhannau o iechyd meddwl, a mae 9 o pobl yn cael ei gwahaniaethu neu stigmateiddio oherwydd hyn. Fy siawns i chi ydy beth os gofynnwch chi ffrind, cydweithwr, dieithwr, ydyn nhw'n iawn, neu falle siwrno bethau mewn sgwrs dros text. So, ydych chi'n barod am y sialens?